Untuk merakit kabel straight, pertama kita harus membuka pilihan kabel atau mengupasnya. Kita bisa mengupasnya dengan menggunakan tang bagian tengah. Kita kupas yang berwarna abu-abu. Setelah kita kupas, kita luruskan kabel-kabelnya supaya tidak menyilang. Setelah kabel dirasa lurus, kita urutkan warnanya sesuai dengan metode straight. Susunan warna metode straight yaitu putih oranye, putih hijau, biru putih biru, hijau putih coklat. Setelah diurutkan warnanya, jangan lupa kita luruskan kembali supaya nanti mudah dimasukkan ke dalam konektor. Dan pastikan tidak ada kabel yang menyilang. Karena ini terlalu panjang, kita potong sejajar supaya bisa masuk ke konektor. Kita bisa memotongnya dengan menggunakan tang bagian bawah. Setelah kabel terpotong, kita masukkan kabel ke konektor. Usahakan tangan harus tetap menekan rapat kabel supaya kabel tidak menyilang saat dimasukkan ke konektor. Jika sudah, kita jepit menggunakan tang bagian atas. Setelah melakukan semua itu, kita bisa lakukan hal serupa pada ujung kabel yang satunya. Akan melakukan uji coba kepada kabel dengan menggunakan lamp tester. Yang pertama, kita nyalakan dulu lamp testernya. Setelah itu kita masukkan kabel tadi, yang satu di sini dan yang satunya di sini. Dan lampu pada angka-angka ini menyala, itu tandanya kabel berhasil dan ini melakukan rangkaian straight. Untuk merakit kabel straight cross, pertama kita rakit kabel straight pada salah satu ujung kabel, lalu pada ujung kabel yang satunya kita rakit kabel cross. Caranya sama seperti tadi, yaitu dengan membuka dulu pilihan kabel, lalu meluruskan kabel dan mengurutkan warnanya sesuai metode crossover. Urutan warna metode crossover yaitu putih hijau, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat. Setelah itu kita potong sejajar dan masukkan ke dalam konektor. Jangan lupa kita harus menekannya sampai ujung kuningannya terlihat. Setelah ujung kuningannya terlihat, kita jepit menggunakan tang bagian atas. Pastikan semua kuningannya terjepit. Kedua, kita lakukan uji coba lagi pada kabel straight cross. Sama seperti tadi, kita menggunakan lamp tester. Yang pertama kita on-kan alatnya. Setelah itu kita masukkan ini satu di sini dan satunya di sini. Di sini dapat kita lihat yang di sini tidak berurutan dan yang di sini berurutan. Itu tandanya berurutan ini straight dan ini cross. Karena keduanya menyala, dapat dikatakan ini berhasil. Selanjutnya, kita akan melakukan pengujian kepada laptop. Pertama yang harus kita lakukan adalah memasang kabelan pada kedua laptop yang keduanya memiliki LAN card. Di sini kita menggunakan kabel straight cross atau kabel yang telah dirakit dengan metode crossover.
Setelah memasang kabel LAN, kita setting Ethernet pada laptop yang akan digunakan untuk mengirim data. Untuk lebih jelasnya bisa dilakukan seperti berikut. Lalu selanjutnya kita setting Ethernet pada laptop yang akan digunakan untuk menerima data. Di sini dapat kita lihat data yang kita kirimkan dari laptop yang satunya sudah masuk. Untuk memindahkannya pada laptop kita tinggal mengkopinya dan diletakkan di tempat yang kita inginkan.